menungso sinfaini ing kelompok loro sahibahawan siji kelompok kang nututi hawa nafsu qad fatanat semong kang teman-teman mitnah apa hawa nafsune sahib wa sahibadunyan lan wong kang duweni dunya a'madhu kang nyumrambahaken yang sahib apa dunya ni sahib wa kanu lan sapa salafana iku yakuluna padha dawuh sapa salaf ihdaru wa tiasir kabeh fitnatal alim ing fitnah alim al fajiri kang lacut wal abid lan fitnah kaum ahli ibadah iki al jahili kang bodoh fa inna fitnatahuma mongko temasune fitnahe al-alim al-abid iku fitnatun fitnah li kulli maftunin kadu saben-saben wong kang den fitnah waslu kulli fitnatin te asale saben-saben fitnah iku innama huwa angin bestine utawi asulun iku min taqdimir ra'yi dengenaken pendapat ala syar'i ngereaken syariat wal hawa lan dengenaken hawa nafsu alal akli ngereaken akal fal awal mongko teka awal iku aslu fitnati subhati fal awal mongko teka awal iku aslu fitnati subhati asal fitnah subhat wa tsani teka ngabibina iku aslu fitnati syahwati asal fitnah syahwat fa fitnatu subhati mongko teka fitnah subhat iku tudfa'u dan tolak apa fitnah bil yakin kalau yakin fitnatus syahwati ta fitnah syahwat yakutut fa'ut dan tolak apa fitnatus syahwat bisabri kelawan sabar walidzalika lan qarana arai mengkono fa fitnatus subhati ila akhir ja'alan dadakan sapa Allah subhanahu imamatad dini ing kepemimpinan agama manutotan ingkang den gantungaken bihadainil amro ini kelawan ikilah perkara loro faqala mengkono sapa taala wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun wa ja'alna lan tadakan sapa kita minhum saking Bani Israil a'immatan ing pira-pira pengarep yahduna kang nuduhaken sapa a'immah biamrina kelawan perkara kita lama sabaru ing dalam arikalane sabar sapa a'immah wa kana lan sapa a'immah bi ayatina kelan ayat kita naiku yukinuna hodong yakinaken sapa a'immah as-sajdah ayat 24 fadala mengkono dakan apa kol ala ana ngatas terusnya kelakuan bisobri kelan sabar wal yakin ikutuna lutin berkoleh opal imamatu dadi pemimpin opal imamatu kepemimpinan fitini dalam agama wabi kamalil aklilan kelawan sempurnanya akal asobri dan sabar tudfa'utin tolak apa fitnatus syahwati fitnah syahwat abi kamalil basurati lan kelawan sempurnane peninggal ati wal yakin lan yakin tudfa'u dan tolak apa fitnatus subhati fitnah subhat wallahu ta'ala iku al musta'anu zat kang den suwuni pitulungan diambil dari kitab Ighatsatul Lahfan juz 2 shafah 160 sampai 162 at-tadhiru tawi iki ku fasal iku tadhir manane meten-metene min fitnati mukhalatati ulama hadzal zamani saking fitnahe campur ulama zaman iki alladzina yu'akasadina la yunsifuna kang orang gawe tengah-tengah atau adil sapa alladzina fil ilmi ing dalam ilmu kala ngendika sapa Imam Ajuri rahimahullah wa sifatul alim uta sifate wong alim alladzi alim
sila alladzi nafa'ahu kang paring manfaat ing alladzi sapa Gusti Allah bil ilmi kalan ilmu fit dunya dalam dunia wal akhiratil akhirat iku idza suila dalam mereka lanetin suwuni pirsa sapa alim an ilmin saking ilmu la ya'lamu kang ora ngerti sapa alim ilmu lam yastahi mongko ora izin sapa alladzin ayakula yang tong ucap sapa alladzin la a'lamu orang ngerti sapa yang sunai dasuilan dalam mereka lanetin takoni sapa alladzin an masalatin saking masalah fali mongko ngerti sapa si alim ana hatam sering masalah iku min masail syaghubi sang saya bermasalah huru-hara pamela malah saya panas mayur itu karena kakana pemabenal muslimaini dalam antarane benal muslimin dalam antarane pira-pira wong muslim al fitnah yang fitnah ista'fa monggo nyegah jawab sapa alim min hasaking masalah waradalan jawab sapa alim as-sa'ila wong kang takon ila maring barang sedema huwa kang tema iku awalalu utama bihi kelawan sa'il ala arfaqi mengatase lebih bagus-bagusnya barang semiaku kang tinemu pemah wa naftala lamun ameh fatwa sapa alladzin bimas'alatin kelawan masalah fa alima mongko ngerti sapa alladzin ana utusan alladzin iku aktual apa sapa apa alim ya mufrad ka iku ana utusan fa'alim mengerti sapa alim ana utusan alim iku aktual apa sapa alim lam yastangkif mongko ora nyegah sapa alim ayarji'a yen ton jablu sapa alim anha saking masalah ing kala mengucap sapa alim kalan kelan ucapan fardahu mongko nolak ing alim aling atas kala sapa haruliyane alim iman sakwang semah wa kang teman iku alam luwih ngerti minhu ketimbang alim misruhu tas badane alim autunahu tas andapi alim fa'alim mongko ngerti sapa alim anal qaula ing temesune ucapan kang bener iku kadzalika kaya mongkon-mongkono qaulul ghairi Raja mongkon jablu sapa alim an qauli sing ucapane alim wa hamidahu lan muji sapa alim ghair ala dzalika atas mongkono-mongkono ala dzalika atas mengkono-mengkono wa hamidaulan muji sapa alim anghir ala dzalika atas mengkono-mengkono jawaban nabi wa jazahulan balasi sapa alim ing khairon kelawan perkara kang luwih bagus diambil dari kitab Akhlaqul Ulama Sahifah 53 qala ngendika sapa Imam Ghazali rahimahullah ikhdar wa tiyazra mukhalatata muttafaqi hati zamani campur ahli fikih zaman iki lazima pemelih al-mustaghilina pira-pira kang ketunggul kabeh bil khilafi kelawan khilaf al jadali lan para batu wahdar al ngatiyasira atau tiyasir minhum saking mutafaqihatiz zaman fa inna maka temasune mutafaqihatiz zaman iku ya tarabbasuna nganti-nganti sapa mutafaqihatiz zaman bika kelan sira li hasadim korona drengkine mutafaqihatiz zaman raibal manuni ing bilahine mongso
wa yaqta'una lan mukot sapa mutafaqiyatiz zaman alaika atas rebidun kan berapa penyono wa yataghamazuna lan padha isyarah sapa mutafaqiyatiz zaman wara'aka ing dalam burine sira biluyune kelan pira-pira mripat wa yusuna lan padha ngitung sapa mutafaqiyatiz zaman ngitung alaika ngatasi sira umrotaka ing pira-pira athrotaka ing pira-pira keluputan sira fi usratihim ing dalam serawungane mutafaqiyatiz zaman hatta yujabbihuka sehingga ngajaraken sapa alim ing sira biha kelawan athratika fi hali wadim ing dalam tingkah muring-muringnya si mutafaqiyatiz zaman wa munadharatihim lan para padune mutafaqiyatiz zaman la yakiluna orang ngapura sapa mutafaqiyatiz zaman laka maring sira athrata ing luput wala yaghfiruna ra nyunaken apura sapa mutafaqiyatiz zaman laka maring sira zalatan ing luput wala yasturuna lan ora nutupi sapa mutafaqiyatiz zaman laka maring sira auratan ing cacat yuhasibuna kang ngitung-ngitung sapa mutafaqiyatiz zaman ing sura alam nakiri ngatasi perkara kang kitik wal kitmiri lan perkara kang sura wayah sadunaka lan terenggi sapa mutafaqiyatiz zaman kang sura al qalli ngatasi perkara kang sedhik wal kathir perkara akeh wayah raduna lan gegrei sapa mutafaqiyatiz zaman alaika ngatasi sira al ikhwana ing pira-pira sedulur bin nami mati kelan atu-atu wal balaghat lan pira-pira kurman karo wal botane lan gawe karo hendratu laman ridha sapa mutafaqiyatiz zaman fa dhahiru muqata dhahir mutafaqiyatiz zaman iku al malaku alus en sayyidu laman bentu sapa mutafaqiyatiz zaman fa batin muqata batin mutafaqiyatiz zaman iku al-hanaku kasar zahirum utai zahiri mutafaqiyatiz zaman iku tiapun kaya pakaian wa batin utai batine mutafaqiyatiz zaman iku tiapun kaya bermacan hadza utai kemat kori kemapan sama qata'at kang mesti akan biklama opal musyahadatu ningali nyono ala aktari mengatasi akeh-akeh mutafaqiyatiz zaman ilaman kecubang sama asumahu kang rasa iman sapa Allah Ta'ala fasubatu mengkote ngancani mutafaqiyatiz zaman iku khusratun tuno wa ma'asyaratu mutai nyiramungi mutafaqiyatiz zaman iku khadlanun asurakan hadza utai kimatur hukuman hukume wong sama yudhir kang berterang sapa siman laka maring sira as-shadaqata ing kekancan pakai famu kali kepiye manate wong semen jahiruka kang ngadakan sapa siman ing sira bil adawati kelam permusuhan diambil dari kitab Bidayatul Hidayah Soifah 97 sampai 98. Pertama pada mabahas robi atau pembahasan yang keempat iki dawuh saking Ibnul Qayyim Al-Jauzi dawuh napa fitnah itu ada dua fitnah subhat ya kemudian disebut pula a'dhamul fitnatain fitnah subhat itu termasuk fitnah yang besar keterangannya bagaimana nanti kemudian yang kedua fitnah syahwat wa qad yajtami'ani lil 'abdi
terkadang dua fitnah, yaitu fitnah syubhat dan fitnah syahwat, menghinggapi satu orang. Artinya kayak dewek terhinggapi fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Waqad yanfaridu bihadahuma, terkadang satu-satu dicoba fitnah syubhat, ya ternyata dianggap oleh Allah sudah lulus. Nah, maka ada fitnah lagi yang disebut fitnah syahwat. Lah kemudian fitnah syubhat itu berawal dari mana? Di sini disampaikan min fil basirah. Orang kemudian terjebak pada fitnah syubhat karena dangkalnya basiroh ke peninggal hati, ya ibaratnya ya dangkalnya pemahaman hati nurani. Karena orang tahu mikir bisa jadi akhirnya dangkal nuraninya. Itu yang menjadi seseorang terkena fitnah syubhat. Pertama itu. Yang kedua wakilatil ilmi, karena sedikit pengetahuan. Sedikit pengetahuan karo kedangkalan hati nurani. Ini penyebab syubhat. Walasiyam idzaktarna bidzalika fasadul qasdi wa husulul hawa. Lebih-lebih lagi ketika dangkalnya hati, sedikitnya pengetahuan dibarengi dengan qasdun yang rusak yang ditunggangi dengan nafsu. Ya sudah selesai. Fitnah syubhat semakin lama semakin menumpuk. Iki kan urung kena apa sih fitnah syubhat ngono. Nah, mungkin dionten. Fahunalika al-fitnatu al-udma. Dalam keadaan demikian, maka fitnah syubhat itu termasuk fitnah yang agung. Wal musibatu al-kubra, dan juga termasuk musibah yang besar. Fakul ma syi'ta fi dhalalin sayyi'il qasdi al-hakim alaihi al-hawa lal huda ma'a dha'fi basirati wa qillati ilmi bima ba'atha Allah bi rasulahu fa huwa min alladhina qala Allah ta'ala fihim iyattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus. Nah, fitnah syubhat itu dipengaruhi oleh wau napa sidike ilmu, sehingga sesuatu yang jelas menjadi samar. Iki kayak oleh kayak orang ngono. Lebar-bare dek daripada pengulas boleh oleh bahaya. Nah, itu berarti kita sudah terperangkap pada fitnah syubhat. Hadhil fitnatu ma'aluha ilal kufri wa nifaqi wa hiya fitnatul munafiqin wa fitnatu ahlil bid'ah ala hasbi maratibi bid'ahihim fajami'uhum innama ibtadau min fitnati syubhat allati istaba alaihi fiha al-haq wal batil wal huda bidhalal. Contoh yang paling mudah daripada fitnah syubhat itu adalah adanya keserupaan antara perkara yang benar dan perkara yang salah.
kaya-kaya dianggap podo beneri. Nah ini adalah contoh daripada apa? Fitnah syubhat. Lah apa penyebabnya tadi? Dangkalnya hati nurani dan sedikitnya pengetahuan. Hati setitik pengetahuannya, kemudian dangkal nuraninya, ini membuat orang ini terbawa kepada fitnah syubhat. Lah contoh yang paling mudah fitnah syubhat itu di hadapan kita seakan-akan tidak ada beda antara hak dan batil, maka berarti kita sudah terhinggapi fitnah syubhat. Ketika kemudian kita memilih salah satu di antaranya, kok ternyata pilihannya jatuh kepada yang batil, ya sudah selesai. Wal huda bidolal, mana yang petunjuk, mana yang penyesat, seakan-akan sama. Maka di saat itu pula kita sudah terkena fitnah syubhat. Penyebabnya apa, Bau? Dangkalnya nurani, sedikitnya ilmu. Iki kudu dekatan atau menahan. Itu fitnah yang pertama. Karena menurut Ibnul Qayyim al-Jauzi fitnah ada dua. Tadi yang pertama adalah fitnah syubhat. Kemudian yang kedua fitnah syahwat. Urung ekin fitnah yang pertama. Wa hadhil fitnatu tansha'u taratan min fahmin fasidin. Atau fitnah syubhat itu terjadi karena pemahaman yang rusak. Ya jadi ngene. Kowe kan bolak-balik kula ngomong. Dewe harus hati-hati ketika membaca ibarat dalam kitab. Hati-hati iki napa? Kudu saking hati-hatine. Ojo ngasih harapan daripada pengarang kitab adalah A, tapi yang sampai kepada kamu adalah B, kemudian kamu menyampaikan kepada adik kelas kamu C, akhirnya sampailah kepada mereka C. Iki kacau. La onten ilmu ben wong iki tidak salah di dalam penalaran sing dijenengani ilmu mantek. Jadi bahas ilmu mantek itu dari mulai kata per kata sudah benar apa tidak maknanya. Ketika maknane per kata iki wis benar, maka menghasilkan tasawur. Tasawur iki gambaran. Nah, dari tasawur itu nanti menjadi ilmu. Jadi ilmu iki yang dinamakan ilmu ini menurut ilmu mantik adalah ngeh pikiran, pikiran ki ngeh pikiran terhadap satu benda dan sesuai dengan realita. Contohnya ngomong kitab. Di dalam pikirannya kowe ya iki kira-kira. Paham betul? Berarti nyongmoni kitab kowe mikirnya pas karo iki. Tapi nyongmoni kitab lho kowe pikirannya kak muncul lagi. Iki jenengane utake kowe orang ngeh. Lah nek wis kowe duwe ilmu maka kowe bisa mendefinisikan apapun. Ya, jadi apapun yang ada pada diri kamu, kamu bisa definisikan. Yang harusnya keluar, yang harusnya masuk. Contohnya ngomong, kabeh santri Darussolihin buka puasa nang lor omah kecuali sing
lara oleh nang kamar. Berarti meskipun kula moni semua santri, karena ono santri Mbah Sulam, ono santri Mbah Nasir, ono santri Mbah Jalani, iki ora milu mrene. Karena sudah ada embel-embel Darus Sholihin. Lah mau siarane kan nang masjid, kabeh santri malam 17 melu merayakan nuzulul Quran. Lah nek ngono ki berarti sing kidul, sing tengah, sing lor melu kabeh. Itu berarti tidak ada pengecualian. Tapi nek umpama kok dari pengumumane kabeh santri ini Mbah Nasir engko nek 17-an ngumpul nang masjid, berarti yang merasa bukan nggon Mbah Nasir ya aja medhek ro. Ya ternyata untuk sampai kemudian kita punya pemahaman yang tepat, itu berawal dari kata satu, satu persatu dari kata diberi makna yang tepat. Iki nembe engko pemahamannya benar. Mas pokoke nek ben dhewek wis ngaji mantek teng mriki itu engko dadi genah. Alhamdulillah kalau wingi kula semester pertama dan kedua di 2 kelas yang berbeda ngajar ilmu mantek ning Mahat Ali Al Mubarok. Jadi sing siji jah cowok-cowok, sing kelas satunya lagi sing cewek. Sehingga insya Allah oleh memahami mantek yang sekarang sudah jauh lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Nah ilmu ini tujuannya mengawal agar pemahamannya itu pas. Lah mengawal pemahaman sing pas itu tidak boleh lepas kecuali dari kata per kata. Ora kena ujuk-ujuk kabeh, ora kena. Nah di sini fitnah subhat itu tadi kan muncul dari dangkalnya nurani, yang kedua dari sedikitnya ilmu, yang berikutnya itu muncul dari pemahaman yang rusak atau naklin kadzibin, dari khobar yang palsu atau dari data yang tidak akurat. Paham? Kowe nggawe tulisan kamu mengambil dari sebuah buku dan buku itu adalah buku yang salah terbit, maka sudah barang tentu hasil tulisan kamu nanti salah. Paham lagi? Karena yang menjadi sumber yang diambil oleh kamu sudah salah dulu. Lah nek pemahamannya salah atau dari khobar yang salah, nanti kesimpulan yang kamu buat pun salah. Lah nek wis salah subhat, dadi ini koyo-koyo bener malah jebule salah. Nah iki terus layun jamin hadil fitnah illa tajridut tibai rasul wa tahkimu fi taqiddin wa jullihi zahir batinihi aqaidihi wa amalihi haqaiqihi wa syara'ihi fayatalaqqa anhu haqaiqul iman wa syara'iul islam. Nah seseorang itu tidak akan bisa terselamatkan dari fitnah yang namanya fitnah subhat kecuali tajridut tibair rasul, benar-benar dia mengikuti apa yang menjadi jalan petunjuk rasul. Lah lagi-lagi kepengen ngerti jalan petunjuk rasul, ya kudu ngerti apa yang disabdakan oleh rasul. Lah nah kepengen ngerti apa yang disabdakan rasul, ini tidak boleh tidak
kecuali mengerti ilmu nahwune, ilmu sorofe, sekaligus penetapan makna yang pas atau yang tidak itu harus jelas. Berarti butuh ilmu ma'ani. Nembe engkau bener. Mulane pada satu saat kula niku duwe pemikiran. Apa? Karena ada sebagian ustadz mungkin ketika hendak mulang nggak mutolaah dulu, nggak membaca dulu, nggak sinau dulu. Akhirnya ada makna yang ada makna yang salah lah, atau ada penjelasan yang salah. Di situ kemudian membuat pikiran kula mikir, aja nanti apa yang aku pahami berbeda dari apa yang diharapkan oleh penulis kitabnya. Nah dari itu kemudian siji nek maca tak ulangi terus. Kadang-kadang ketika saya kurang mantap, maka akan saya jejerkan dengan terjemahan. Kira-kira sudah pas apa tidak? Hanya untuk berhati-hati ben ojo ngasih harapan musannafnya begini sampai kepada kita berbeda. Teliti itu menjadi sangat penting. Iki jenenge fitnah apa? Syubhat. Ya, yang hak dan batil sehingga tidak jelas, yang huda dan dolal juga tidak jelas, disebabkan karena dangkalnya ilmu, dangkalnya nurani, atau tujuan yang berbeda, tujuannya sudah lain. Kemudian ada lagi apa itu? Sumbernya dari sumber yang dusta. Kemudian yang kedua, ada fitnah yang namanya fitnah syahwat. Ayat Qur'an ini bagaimana? Kalladzina min qablikum, seperti orang-orang sebelum kalian, kanu asyadda minkum quwwatan, mereka punya kekuatan yang lebih dahsyat daripada kekuatan kamu, waqtharu amwalan, punya harta yang lebih banyak daripada harta kamu, wa auladan, dan punya keturunan yang lebih banyak daripada keturunan kamu. Fastamta'u bi khalaqihim, kemudian mereka merasa enak-enakan dengan bagian mereka. Fastamta'tum bi khalaqikum, begitu pula kamu menikmati bagian kamu. Ay tamatta'u bi nasibihim minad dunya wa syahwatiha. Iki fitnah apa namanya? Fitnah syahwat itu gede. Nah iki asal dari fitnah syahwat itu ya intinya dari dorongan nafsu. Contoh, takdimi ra'yi ala syar'i, mendahulukan pendapat pribadi, mengakhirkan syariat. Kemudian wal hawa alal akli, mendahulukan hawa nafsu, meninggalkan nalar berpikir. Jadi mikir kiri. Fal awwalu aslu fitnatis syubhat, wa tsani aslu fitnatis syahwat. Kemudian yang akan bisa menolak daripada fitnah ini adalah satu, keyakinan, sedangkan fitnah syahwat itu akan bisa tertolak dengan kesabaran.
Fitnah yang awal syahwat adalah mencari bagaimana agar kita tidak bimbang, sehingga kita mencari keyakinan untuk mengatasi fitnah yang pertama yaitu syubhat. Sedangkan untuk mengatasi fitnah syahwat kita harus mendahulukan kesabaran, ora gerusa-gerusu. Yes, ngono iku bae. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin.